Čhavalen, čhajalen, phenav tumenge la čiriat. Amen te dikhas sar trebal te keras i fiša kaj tragjon la tumenge adjes po Facebooko, adjes ando 28 aprilo 2020, sas tumen ek fiša kaj sas palal o substantivo, štar klasake butja, štar egzerciciuria sas kathe. Ko jekto, sas tumen te thon o definito thaj o bidefinito artikolo vaš e mušikane substantivuria ko jekhipen thaj ko butipen. Si tumen ando tabelo o jekto misal, vaš o substantivo phral. Vaš o definito artikolo ko jekhipen o phral, ka o butipen e phrala. O bidefinito artikolo ka o jekhipen sas jekh phral, thaj ka o butipen nište phrala. Aven te dikhas maj dur o kolaver substantivo, o gono. Gono, ka o jekhipen avela o gono, ka o butipen e gone, sostar, džanas so o kerel o butipen ando e, e gone. Ka o bidefinito artikolo, si amen jekh gono, thaj ka o butipen si amen nište gone. Kolaver substantivo si amen o substantivo podos. Si mušikano substantivo si o podos, ka o butipen si e poduria. Sa kadja si ka o bidefinito artikolo, o bidefinito artikolo si o jekh ka o jekhipen, jekh podo, ka o butipen si nište poduria. Maj dur si amen o substantivo čačipen, o čačipen, ka o pluralo, ka o butipen si e čačimata. O sufikso ipen kerel o butipen ando o sufikso imata. Sa kadja si ka o bidefinito artikolo jekh čačipen, thaj ka o butipen si amen nište čačimata. O kolaver substantivo si sastri, o sastri definito artikolo jekhipen, ka o butipen si amen e sastria. Sostar, o i kerel o butipen ando diftongo ja. Maj dur, ka o bidefinito artikolo si amen jekh sastri, ka o butipen nište sastria. Thaj o paluno substantivo si amen muj, o muj, ka o butipen e muja. Jekh muj, thaj sa kadja nište muja. Kadala sas e forme vaš o definito artikolo vaš e mušikane navnja, vaš e mušikane substantivuria. O phral, e phrala, jekh phral, nište phrala. O gono, e gone, jekh gono, nište gone. O podos, e poduria, jekh podos, nište poduria. O čačipen, e čačimata, jekh čačipen, nište čačimata. O sastri, e sastria, jekh sastri, nište sastria. Thaj o palutno, o muj, e muja, jekh muj, nište muja. Aven te džas ko dujto klasako butji, ka o bidefinito artikolo vaš o artikolo bidefinito thaj definito thaj bidefinito artikolo ka e džuvlikane substantivuria. Si amen kathe džuvlikane substantivuria, kana mai opre sas amen, so sas amen, sas amen muršikane nafnja, muršikane substantivuria. Si amen o misal, o exemplo, i dori e dorea, jekh dori nište dorea, mai dur si amen kadala alava, si amen o alav čhaj, kao definito artikolo si amen i čhaj, kao jekhipen thaj kao butipen, si e forma e čhaja. Mai dur, kao bidefinito artikolo si amen jekh čhaj, thaj kao butipen nište čhaja. Mai dur, si amen substantivo bori, i bori e boria, thaj kao bidefinito artikolo jekh bori nište boria. Mai dur si amen o substantivo phen, i phen e phenja, sostar, džanas ke si amen l, n, t, r, save keren o pluralo ando a čirikljasa, diftongo. Jekh phen nište phenja. Mai dur, si amen o alav duma, i duma, si jekh substantivo lino andar e slavikane čhibja, kao butipen si e dume. Sostar, vokala a kerel o butipen ando e. Mai dur, jekh duma, kao butipen si nište dume. Mai si amen o substantivo roj, i roj e roja, kao butipen, kao bidefinito jekhipen jekh roj, thaj kao bidefinito butipen nište roja. Mai si amen kathe o substantivo čhik, si i čhik e čhika, bidefinito jekhipen jekh čhik nište čhika. Kadala sas e forme vašal e džuvlikane nafnja kao definito thaj o bidefinito artikolo. Akana aven te džas kao trinto klasako buti, trebal te keras e džuvlikane nafnja utilizarindoj o sufikso emocional, o sufikso ni, katar e avudne muršikane nafnja. Si amen o misal guruv, guruvni, guruv si muršikano substantivo, šaj te thovas anglal o guruv, va del amen jekh džuvlikani navni i guruvni. Si amen o substantivo orom, kana thovas anglal, pala leste o sufikso ni, del amen i romni. Šošoj, o šošoj, so si kathe, i šošojni. Muršikano substantivo o sap, del amen i sapni. Kadala sas emocionalo sufikso ni, kaj vazdel amen te keras substantivuria, džuvlikane substantivuria katar e muršikane substantivuria. Ko štarto klasake buti si te keras e diminutivuria katar e avutne navnja. Si amen o substantivo čhaj, šaj te phenas ke si jekh muršikano substantivo, i čhaj. Savo si o diminutivalo sufikso, kathe si oro vaj ori. Baš kadaja forma si, so si, o sufikso si ori, ori, so del amen kathe, kathe del amen o alaf, o diminutivo, i čhajori. Sa kadja si vi ka o substantivo i phen, phen si substantivo savo si lino, savo si muršikano, iertisaren man, džuvlikano, i phen plus sufikso ori del amen phenjori, i phenjori. Thaj kana dikhas maj dur o substantivo čhavo, si substantivo muršikano o čhavo, o diminutivalo sufikso si orro, oro, thaj čhavo plus čhavoro del amen o čhavo plus oro del amen o čhavoro. Maj dur si amen aver substantivo sa muršikano, o dad. Sa kadja si muršikano substantivo, vov hudel, astarel o sufikso oro, thaj atunci o dad plus o sufikso oro del amen o diminutivalo substantivo dadoro. Maj si amen jekh misal, o misal, o exemplo, o gjes, si muršikano substantivo, vi vov astarel, hudel o sufikso oro, o gjes plus oro del amen o gjesoro. Jekh gjes savo si maj tigno. Kadala sas e štar klasake butja, e štar adjektivuria, e štar exercițiuria save trebal te keras len agjes andi data 28 aprilo 2020. Šaj te dikhen so tume kerde khere, thaj šaj te keren maj but kasave klasake butja andar tumaro lil. Tehara me tradava tumenge aver klasake butja, save tumen trebal te keren len khere, thaj te bičhalen len mange pa o grupo. Nais tumenge, kamav tumenge jekh lačhi riat.